maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv yiem mangc piex Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv yiem mangc piex Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Maaih buo kang Ging-Sou, Lomaa Sou 1 zaang 18 yiemc, Singx Nzung Sou 2 zaang 2 yiemc mingh taux 4 yiemc, 33 zaang 12 yiemc, Cong-Mengh Waac 14 zaang 34 yiemc, Cong-Mengh Waac 29 zaang 3 yiemc. Mv deix buo kang dorngx nor, mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv yie doqc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo m'zing laic deix mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic faang linh duqv nyei. Mangc mv buatc deix koi mbuo Ging-Sou daaih, mv haih doqc deix koi mbuo m'normh daaih muangx Tin-Hungh nyei waac duqv mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv, Lomaa Sou 1 zaang 18 yiemc, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz maiv bun mienh hiuv. Singx Nzung Sou 2 zaang 2 yiemc mingh taux 4 yiemc, lungh ndiev nyei zuangx hungh diex dongh hnyouv caangh laangh, gunv maanc guoqv nyei mienh lomh nzoih daav za'eix ngaengc Ziouv caux ninh longx, longc youh orn daaih nyei hungh diex. Ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc cutv dangx ninh mbuo nyei ndoh nyei limc, yaac jaiv nqoi ninh mbuo ndoh mbuo nyei hlaang. Ziouv yiem gu'nguaaic lungh zueiz jienv weic jatv ninh mbuo, yaac huotv ninh mbuo. A'jang mbuo buatc lorqc, Ziouv yiem tin-dorngh nouz haic mienh mangc piex ninh. Ih zanc orqc, Ziouv yiem tin-dorngh orqc, yiem gu'nguaaic zueiz jienv orqc, jatv mienh, huotv ninh nyei mienh. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc, maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Se ninh mbuo ginv daaih zoux ninh ganh nzipc nyei wuov deix baeqc fingx maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo zuqc maaih Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei deic-bung. Cong-Mengh Waac 14 zaang 34 yiemc ninh gorngv, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv aqv. Mengh gorngv zoux horpc nyei jauv naaic bun mbuo nyei guoqv henv, mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz orqc, baaic mbuo nyei guoqv. Cong-Mengh Waac 29 zaang 2 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux baeqc fingx njien-youh, mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh baeqc fingx njunh jienv yiem. Ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv longx nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh zoux jien fouv, baeqc fingx maaih njien-youh. Mv baac zoux orqv nyei mienh zoux hlo, baeqc fingx zuqc kouv. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo ginv jien fouv naaic, maaih mienh camv waaic, ginv waaic nyei jien fouv, mienh camv zuqc kouv. Mv baac maaih mienh camv longx nyei orqc, ginv longx nyei jien fouv, baeqc fingx duqv njien-youh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Mv daan gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei jien fouv, weic hungh jaa, weic mbuo nyei deic-bung, weic mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, weic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv cuotv qiex daux gaux orqc. Ziouv aac, baamh mienh gengh mangc piex meih. Ninh mbuo zoux waaic sic muangh jienv zien leiz. Ninh mbuo buatc hungh jaa, yie mbuo yaac buatc hungh jaa jien fouv camv mangc piex meih. Ninh mbuo zoux waaic sic, mv daan hnangv doix-dekc taux meih nyei waac, doix-dekc taux meih nyei baeqc fingx. Zaangc Diex, mv daan hnangv ninh mbuo aaux, ninh mbuo tiuv, ninh mbuo yienc, dorh longx nyei sic daaih gorngv benx waaic sic, gorngv waaic sic daaih benx longx nyei sic. Yie mbuo buatc cing nyei maaih meih zoux Ziouv nyei guoqv gengh maaih orn-lorqc. Yiem naaiv lungh ndiev se gorngv haaix norm guoqv maaih meih zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei, yie mbuo gengh buatc duqv nqaengc, buatc duqv cing nyei, ninh mbuo maaih orn-lorqc baengh orn. Mv baac haaix norm guoqv dongh ninh mbuo mangc piex meih, mv mbuoqc meih, doix-dekc meih nyei waac, ninh mbuo gengh kouv. Mv daan gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, hoic taux ninh mbuo baeqc fingx, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih lunc yiem ninh mbuo deic-bung. Maiv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo za'gengh oix zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv, ginv bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Yie mbuo oix zuqc muangx meih hatc nyei waac. Yie mbuo oix zuqc zipv meih nyei zien doz-leiz yiem naaiv Ging-Sou. Yie mbuo oix zuqc simv jienv dongh meih donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac oix zuqc njien-youh nyei, orn-lorqc nyei, yiem meih nyei waac. maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx. Maiv gunv njang hnoi fai nqa'haav hingv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih deix yie mbuo haih zuqc ging-borqc, maaih deix haih zuqc mienh, haih zuqc mienv hoic, maaih deix haih zuqc baengc hoic, maaih deix haih zuqc hungh jaa jien fouv hoic. Yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo haih buangh nyei njang hnoi haih buangh nyei haaix nyungc sic, fai nqa'haav hingv yie mbuo haih buangh haaix nyungc sic. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo hiuv dingc, hiuv duqv Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv caa haaix nyungc. Hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv nor, tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, orn yie mbuo, dongh yie mbuo zoux horpc nyei dorngx, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Tov Ziouv bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie douc zaqc Ging-Sou, porv mengh Ziouv nyei waac bun haiz nyei mienh, bun haiz nyei mienh maaih hnyouv gengh ngorc zien leiz, maaih hnyouv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ziangh caux ei Ziouv nyei za'eix, dongh ninh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor. Yie mbuo zuqc kauv, oix zuqc saauv yie mbuo ganh hnoi-nyieqc. Yie mbuo nyei maengc gengh hnangv mouc nor, yie mbuo maengc gengh hnangv biangh nor, yie mbuo maengc gengh hnangv douz-sioux nor, gengh siepv gor jiex. Maaih zengc njiec nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih gengh haih longc duqv horpc, longc daaih taaih Tin-Hungh, longc daaih weic Tin-Hungh, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou hnangv yie gorngv nor, douc meih waac ih hnoi, yaac tov Ziouv koi nqoi dongh maaih m'normh muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv haiz Ziouv nyei doz, weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv yaac haih ei Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh zeix mbuo daaih orqc, maaih ninh nyei fangx zeiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv meih orqc, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maaih ninh nyei fangx zeiv weic bun mbuo haih taaih Tin-Hungh, weic bun mbuo haih ziangh bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 27 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh mv daan zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv hnangv, mv baac Tin-Hungh fiev ninh nyei lingc, fiev ninh nyei leiz-latc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Lomaa Sou da'2 zaang 15 yiemc. Weic naaiv mv gunv gorngv yiem lomc zaangc ndongc haaix ndo nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc nyei. Tin-Hungh ninh biux mengh ninh ganh yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh yaac biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Leiz-latc, Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh lingc, Tin-Hungh leiz yiem mbuo hnyouv. Baamh mienh naaic mbuo buatc orqc, zeix daaih nyei mienh naaic ninh mbuo ngorc zaangc nyungc nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo ngorc zaangc nyungc nyei. Se gorngv ninh mbuo mv zaangc zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo buatc orqc, se gorngv mienh mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc nyungc. Mv gunv gorngv mienh longc buoz diu, doz, waac, nanv fiev daaih nyei ga'naaiv orqc, ninh mbuo zaangc nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zaangc ninh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zaangc ninh. Mv baac weic zuiz, weic mienv nyei hungh nduov orqc, baamh mienh ninh mbuo zaangc mienv. Mbuo buatc orqc, zaangc zienh, zaangc ziex nyungc ninh mbuo mv daan hnangv gorngv nor, longc ninh mbuo buoz diu, doz, waac, nanv daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic orqc, mbuo buatc taux gorngv mangc piex dongh naaic aqv. Zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, mv baac mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo mangc piex ninh. Baamh mienh mbuo mangc piex zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh, liuz mbuo mingh zaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, weic baamh mienh ninh mbuo ngaengc zien leiz. Baamh mienh nyei hnyouv kungx oix doix-dekc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo duqv siang-hnyouv orqc, loz nyei hnyouv naaic, baamh mienh kungx oix doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv oix zaangc zien wuov dauh Ziouv, daaux nzuonx orqc, mingh zaangc zienh fai mingh zaangc mienv. Hnangv Singx Nzung Sou 96 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh. Weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh zien wuov dauh, mbuo horpc zuqc ceng ninh wuov dauh, horpc zuqc zaangc ninh wuov dauh. Hnangv yie gorngv, maaih deix mienh zaangc zienh zungv zaangc gauh longx deix zaangc Ziouv nyei ziangh hoc. Naaiv gengh mbuoqc horngh hnamv zaaic orqc. Mbuo buatc taux Singx Nzung Sou 96 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 20 ninh gorngv, Janx orqc, ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv se ziec bun mienv hnangv. Mv zeiz ziec bun Tin-Hungh. Naaiv i diuc hnangv nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, mv gunv mbuo zaangc haaix nyungc zienh naaic baac, mv gunv mbuo longc buoz diu doz waac fai zorqv mbuo mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo daaih zaangc mienv. Zaangc Tin-Hungh fai zaangc mienv weic zuqc orqc, mbuo buatc taux mienv oix mienh zaangc ninh yiem gorn taux ih zanc. Zaangc nyungc-nyungc cuotv liuz zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh se zaangc mienv. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo orqc. Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo mv zaangc yietc nyungc aqv. Ih zanc yie mbuo yietc nyungc mv zaangc orqc, mbuo zaangc nyungc nyei. Zorqv mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih zaangc mienv fai zaangc mbuo ganh orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih nyungc ninh mbuo zaangc nyei. Cuotv liuz ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc mienv. Mv gunv haaix nyungc miuc-fangx, yiem lungh ndiev maaih ziex norm guoqv ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc zaangc Ziouv nyei guoqv za'gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih orn-lorqc. Yiem zaangc zienh nyei guoqv mouz laanh mienh haih ginv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Yiem zaangc zienh nyei guoqv mv baac mouz laanh mienh haih ginv zaangc zien nyei Tin-Hungh, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh gengh maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv baeqc fingx hnangv nor, ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic mbaeqc maaih orn-lorqc. Weic naaiv mbuo oix mangc taux i nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux mangc piex Tin-Hungh nyei lungh ndiev, mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh se hnangv haaix nor. Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mengh mengh nyei gorngv taux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh. Ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh oc zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, mv bun mienh hiuv. Ninh gorngv jienv ndongc naaiv mengh oc, zungv zuqc porv aqv. Baamh mienh hnangv haaix nor mangc piex Tin-Hungh? Mbuo naaic gaax oc. Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh heuc mbuo sienx ninh mienh zoux cing-nzengc. Yiem Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh zoux cing-nzengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo mangc piex Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac mienh zoux waaic sic. Ging-Sou mengh nyei gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh. Mbuo buatc taux mbuo lorqc gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv. Mv baac mbuo mv mbuox mienh gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh. Nouz haic mienh mangc piex ninh nyei mienh. Ninh mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh zaangc zeix daaih nyei. Ninh mv muangx ninh nyei waac, zoux doix-dekc ninh. Ging-Sou mengh nyei gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh. Mv zeiz gorngv ninh mv oix mienh, mv zeiz orqc. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh oix zuqc doix-dekc zuiz. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh biux mengh ninh koi nqoi daaih, ninh bun mienh hiuv duqv zuiz nyei jaax-zinh. Yiem mbuo zuangx nyei mbuo zuqc siou, yaac yiem mbuo dingc nyei orqc, mbuo zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv duqv Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, meih nyanc mv deix biouv, mv zungh biouv meih zuqc daic. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo nyanc mv daic saah. Ninh mbuo nyanc liuz ninh mbuo zuqc daic. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc mbuo buatc orqc, lungh ndiev mienh baamz zuiz. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh longc wuom mietc nzengc yietc zungv cuotv liuz Noyaa wuov buonc mienh. Maaih deix laaic duqv gorngv zoux zuiz mv zuqc dingc zuiz orqc. Hnangv nor mbuo mangc gaax So^ndom Gomolaa Zingh ni orqc, m'deix saengv ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux waaic zoux zuiz mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem So^ndom caux Gomolaa Zingh nyei mienh ninh mbuo zuqc dingc zuiz weic zuqc zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Hnangv nor mbuo gorngv hnangv nor I^saa^laa^en Mienh ni orqc, Tin-Hungh ginv wuov fingx. Tin-Hungh lengc jeiv ginv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo zoux zuiz nor, daaih Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv mv dingc ninh mbuo zuiz saah. Weic zuqc ninh mbuo ngopv, weic zuqc ninh mbuo zoux mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo buatc orqc, ninh mbuo yiem cuotv deic-bung-huaang hnangv, ninh mbuo zuqc daic nzengc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc. Mv daan hnangv orqc, ninh mbuo cuotv daaih liuz hlo daaih wuov deix yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung, weic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh zuqc zoux ndouh 70 hnyangx, bun ninh mbuo gox baan zutc nzengc. Mbuo buatc taux se gorngv orqc, mbuo buatc Tin-Hungh ginv wuov fingx mienh, Tin-Hungh ginv fingx mienh zuqc Tin-Hungh duqv dingc zuiz. Hnangv nor naaic, mouz doic mienh, mouz nyungc mienh, mbuo daaih zuqc dingc zuiz. Weic zuiz Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mv baac mangc piex Tin-Hungh nyei mienh zoux zuiz doix-dekc Ging-Sou, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei mangc piex oc. Yesu zungv zuqc daic weic mbuo. Corc Yesu daic liuz weic mbuo, mbuo aengx mingh nzuonx mingh orqc, aengx zoux dongh ninh gorngv ninh njoux liuz mbuo, mbuo aengx nzuonx mingh aengx zoux doix-dekc ninh. Naaic mbuo mangc piex ninh. Mangc piex Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, hiuv duqv yiem Tin-Hungh zoux nyei gong, hiuv duqv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mv baac ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Ging-Sou mengh nyei gorngv kungx maaih nduqc dauh Ziouv, zien wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, dongh zeix daaih nyei mienh oc, horpc zuqc zaangc, horpc zuqc ceng wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei buangv nzengc naaic oc, mbuo horpc zuqc baaix, horpc zuqc zaangc, horpc zuqc ceng naaic nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, haaix norm guoqv taaih Tin-Hungh, haaix norm guoqv zieqv duqv Tin-Hungh, haaix norm guoqv oc hiuv duqv ninh ceix fuqv, norm guoqv muangx Tin-Hungh waac, mv mangc piex Tin-Hungh, norm guoqv duqv longx. Hnangv Singx Nzung Sou da'2 zaang da'2 yiemc gorngv, lungh ndiev nyei zuangx hungh diex, dongh hnyouv caangh laangh gunv maanc guoqv nyei mienh, lomh nzoih daav za'eix ngaengc Ziouv caux ninh longc youh orn daaih nyei hungh diex. Maaih eix leiz gorngv lungh ndiev hungh oc, lungh ndiev jien fouv gapv zunv daaih daav za'eix hoic Tin-Hungh nyei mienh, hoic Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv mv siang nyei. Ih jaax hnoi mbuo daaih buatc nyei oc, lungh ndiev gapv zunv waaic nyei guanh, gapv zunv waaic nyei guanh hoic sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hnamv taux sienx Tin-Hungh mienh yiem hnangv norm deic-bung baac, zorngv zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zoux longx nyei sic. Oc, ninh mbuo bun baeqc fingx, ninh mbuo zoux longx nyei baeqc fingx, bun ziex nyungc, bun jien fouv duqv ziex nyungc duqv longx nyei sic, weic zuqc ninh mbuo benx longx nyei baeqc fingx, ninh mbuo muangx waac, ninh mbuo mbuoqc hungh jaa nyei mienh. Mv baac zoux haaix nyungc waaic nyei hungh jaa kungx oix daix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei fai oc? Mangc piex Tin-Hungh, haaix norm guoqv mv taaih Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc duqv cing oc, mbuo ih jaax mbuo mangc buatc oc, kouv jiex nyei deic-bung. Ih zanc yie gorngv mbuox mbuo, yiem norm baav deic-bung ninh mbuo zuqc nyanc nie. Norm baav deic-bung ninh mbuo maaih buo dauh fu'jueiv, ninh mbuo zuqc ginv mangc gaax, bun dorn-hlo, dorn-mbu'ndongx fai dorn-faix dauh oix zuqc daic, weic zuqc yie mbuo mv maaih ga'naaiv gaux nyanc, oix zuqc bun haaix dauh dorn daic, oix zuqc uix wuov dauh. Ih zanc norm ziangh hoc. Mv baac mv deix deic-bung naaiv, ninh mbuo daix sienx Yesu nyei mienh deic-bung. Mv deix deic-bung naaiv, ninh mbuo nzengc dongh janx-gorngv-beu deic-bung. Ninh mbuo hoic sienx Yesu mienh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo ih jaax naaic mbuo buatc mengh nyei oc, kouv jiex nyei deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev camv nyei deic-bung naaic ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo hungh jaa jien fouv naaic hoic baeqc fingx, aapv baeqc fingx zaangc zienh, hoic baeqc fingx zaangc zienh. Haaix norm guoqv bungx nqoi bun baeqc fingx zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, wuov norm guoqv oc, gauh duqv fuqv, gauh maaih longx, gauh duqv orn-lorqc, gauh maaih, gauh sic gauh zoqc deix. Mbuo buatc oc, mv zuqc gorngv taux haaix ndau guoqv oc, mbuo mangc i norm guoqv yiem Ko^li^o fai oc, mbuo mienh waac Gaux^li, Janx-Taiv waac oc, Korea, Meiv-Guoqv waac oc. Daaih dongh wuov fingx mienh gorngv waac hnangv nzengc, maaih yietc diuh gapv-jaaix yiem jienv mbu'ndongx hnangv. Wuov ndiev guanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, wuov jiex guanh zaangc ninh mbuo nyei hungh, wuov jiex guanh nyanc miev mv maaih hnaangx nyanc. Wuov ndiev guanh oc, mbuo buatc haaix nduqc haaix maaih orn-lorqc. Ninh mbuo biauv, ninh mbuo dorngx, dorngx dauh haaix longx. Wuov jiex guanh lomh maiv dorngx yiem. Mbuo buatc taux naaic mv zuqc gorngv taux nyei, mangc duqv nqaengc gorx, daaih dongh wuov fingx mienh juangc norm ndau-beih, daaih dongh wuov deix ong-taaix-ngaeqv, maaih ndie diuh gapv-jaaix hnangv. Ninh mbuo zaangc i nyungc. Mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor Ging-Sou gorngv, weic mv taaih Tin-Hungh nyei guoqv, mv ei Tin-Hungh nyei leiz nyei guoqv, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei hnyouv hanc, ninh mbuo maiv maaih baengh fim nyei sic. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei hungh jaa jien-fouv naaic, ninh mbuo mv maaih baengh fim nyei jauv, mv maaih baengh fim nyei leiz, mv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh sueih ninh mbuo baamz zuiz baaic waaic. Naaiv mengh nyei mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem Lomaa Sou ninh gorngv ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv diqv zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Laaix mienh hnangv naaiv zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. Lomaa Sou da'1 zaang 25 yiemc taux 26 yiemc. Sueih bieqc mienh baamz zuiz, sueih bieqc mienh zoux waaic. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. So yie mv zuqc gorngv mbuo koi mbuo fangx nangh mangc. Mbuo koi norm fangx nangh mbuo gorngv mbuo mborqv njiec gorngv Horn of Africa nor. Naaiv jien-jieqv deic-bung orqc, naaiv ninh mbuo nyei deic-bung naaic hnangv wuov saeng-kuv nyei jorng nor orqc. Mbuo buatc taux orqc, zoux maa nyei mienh zueiz jienv nyiemv. Ninh mbuo gorngv, yie maaih i buo dauh fu'jueiv, zuqc ginv bun haaix dauh daic ni? Mv dauh mangc daaih uix mv uix yaac mv haih cuotv aqv, nyorx yaac mv maaih, ga'naaiv nyanc yaac mv maaih, wuom yaac mv maaih hopv, ga'naaiv nyanc hnyouv nzengc nzengc aqv, saeng-kuv daic nzengc, saeng-kuv zungv mv maaih wuom hopv daic. 3 hnyangx mv maaih yietc diemv wuom ndiepv jiex. Mbuo hnangv nor zoux, oix zuqc ginv bun haaix dauh ziangh? Ginv bun mv dauh ziangh mv baac yiem ndie-sai biauv nzauh jienv ninh daic. Naaiv yie mv zuqc gorngv oc, mbuo ganh bieqc mingh mangc duqv mi'aqv. Yie maaih dauh janx-doic koqv mingh wuov zoux haengh douh nzuonx daaih, jiex daaih norm buoqc zaangc koqv caux yie gorngv waac. Ninh gorngv ninh oix yie caux jienv ninh mingh wuov, mv baac nzauh jienv yie haih luv mbuo nyei nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Mingh nzunc nzuonx daaih naaic funx duqv longx haic hnangv nor. Haaix norm deic-bung oc, haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, haaix nyungc hungh jaa jien fouv mangc piex Tin-Hungh, leih Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei waac, hoic Tin-Hungh nyei mienh, ndongc haaix zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc, Tin-Hungh gorngv oc, ninh cing-nzengc, ninh yaac zuqc haih dingc zuiz. Weic Tin-Hungh liepc maaih hungh jaa jien fouv nyei mouz deic. Jien fouv nyei mouz deic naaic, dingc mienh zoux waaic nyei baeqc fingx, orn dongh aqv mienh zoux longx nyei baeqc fingx. Hungh jaa jien fouv naaic hnangv nor, mbuo muangx longx Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Lomaa Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc. Hungh jaa jien fouv nyei mouz deic naaic haaix nyungc, dongh yiemc Ging-Sou porv mengh nzengc. Yie doqc ndaauv deix bun mbuo muangx duqv mi'aqv. Hungh jaa jien fouv nyei mouz deic yiem Lomaa Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc. Dauh dauh, dauh dauh, gorngv taux sienx Yesu mienh oc, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh jaa, hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh yaac ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei hungh lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Zoux kuv sic, ninh gorngv zoux kuv sic nyei mienh maiv zuqc gamh nziex hungh jaa. Se dongh zoux orqv sic nyei mienh oix zuqc gamh nziex hnangv. Meih oix zuqc maaih hnyouv maiv gamh nziex maaih lingc gunv wuov deix fai? Oix zuqc zoux kuv sic cingx maiv gamh nziex, ninh mbuo ziouc ceng meih. Mbuo buatc hungh jaa nyei mouz deic hnangv nor. Hungh jaa nyei mouz deic naaic horpc zuqc dingc dorh mienh zoux waaic nyei sic. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc mv zeiz hnangv nor mi'aqv. Hungh jaa bouc zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv mengh gorngv nyei, hungh jaa mv zeiz orn, mv zeiz gorngv tengx, mv zeiz gorngv a'hneiv dongh zoux kuv sic nyei mienh. Mbuo horpc zuqc zoux kuv sic mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex hungh jaa. Mv baac hungh jaa dorh ziex nyungc daaih hoic, dorh ziex nyungc daaih aapv mbuo deic-bung. Maaih deix gorngv, O, mbuo mv buatc hoic lorqc, mbuo haih gauh ga'nyiemc deix yiem mbuo loz deic-bung orqc. Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc leiz, ziex nyungc lingc hoic taux mbuo. Hnangv mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv orqc, mbuo Janx maaiz duqv dang yaauc gormx fungc bun mbuo tiuv mv deix loz-dang. Mv baac hungh jaa mv baac mbuo zuangx deix dang, mv baac mbuo yienc deix dang. Cuotv liuz mbuo zuqc zoux ndiev domh jauv, koi domh jauv daaih bun Janx maaih dorngx yangh jauv. Mv maaih mienh yangh jiex nyei jauv, mv baac oix koi daaih bun mienh yangh, cingx daaih bun. Hnangv nor mbuo guangc jienv ziex cin nyei dang guangc jienv ndiev mv haih an. Hungh jaa maaih ziex nyungc leiz dongh mbuo mv hnamv taux nyei orqc. Mbuo mangc mbuo deic-bung orqc, haaix norm deic-bung aac maaih gapv-jaaix nyei. Zengc ih jaax mbuo deic-bung mv maaih gapv-jaaix hnangv. Koi daaih bun mienh waaic mienh bieqc mbuo deic-bung. Mv baac yiem mbuo deic-bung baeqc fingx mbuo hoic orqc. Mv deix naaiv hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv hungh jaa naaic mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo gan longx Tin-Hungh mienh, hungh jaa longx nyei hungh jaa naaic mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Mv baac zorqv hungh jaa dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nor. Gong-Zoh sou gorngv jienv mengh nyei. Ninh gorngv mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc muangx hungh jaa. Hungh jaa nyei mouz deic naaic, mbuo hnangv nor zoux hungh jaa mouz deic naaic, zoux kuv sic nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex hungh jaa. Mv baac hungh jaa hoic kuv sic nyei mienh, zoux kuv sic mienh, zoux gamh nziex, zoux waaic sic mienh, ninh mv gamh nziex hungh jaa. Mbuo buatc taux orqc, ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, sienx Yesu mienh orqc, se gorngv mbuo mingh taux zorqv gu'nguaaz guangc nyei dorngx orqc, mbuo mingh hiuv daux gaux, ninh mbuo wuonx mbuo 10 hnyangx orqc. Mbuo hiuv duqv nyei, Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mingh buov dongh sienx Yesu mienh, dongh buov sienx Yesu mienh jiu-baang orqc, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc. Yiem mbuo deic-bung naaiv jiex daaih norm hnyangx orqc, maaih 20 norm dorngx dongh tengx sienx Yesu nyei mienh orqc. Mv gunv tengx daaih bun ninh mbuo mangc gu'nguaaz dorngx fai tengx daaih bun mienh mv zorqv gu'nguaaz guangc dorngx fai orqc, mienh mingh buov 20 norm biauv, 20 norm dorngx buoqc zaangc dorngx, hungh jaa zorqv mv duqv yietc dauh. Mv baac yiem mbuo deic-bung hungh jaa zorqv duqv ziex ziepc dauh sienx Yesu mienh mingh taux zorqv gu'nguaaz guangc nyei dorngx, zueiz jienv gueic jienv daux gaux, zorqv daaih wuonx 10 hnyangx. Ih zanc yiem mbuo deic-bung orqc, mv baac maaih deix nor mbuo daaih mv guen mv goux, mbuo gorngv yie gorngv taux naaiv deix mbuox mbuo orqc, yie mv gorngv naaiv mbuo laaic gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo njien-youh nyei yiem, mv zuqc taux mbuo nyei aqv. Mbuo buatc taux naaiv gengh doix-dekc taux Ging-Sou heuc taux gorngv zoux hungh jaa oix zuqc zoux kuv sic cingx mv gamh nziex. Mbuo zoux kuv sic zungv zuqc hoic. Mbuo buatc yiem dieh norm guoqv oc, zoux zunh doz mienh, dorh jiu-baang mienh zuqc daix daic. Nyei njiec nyei horqc saeng oc, yiem Laauh Guoqv, ninh korqv njaaux liuz hnangv oc. Mingh taux hoqc sou oc, jiex daaih mv deix i norm buoqc zaangc nor oc, ninh mv daaih mborqv ninh zaux nauv, daix ninh, gaatv ninh jaang, dorh ninh mingh buov. Ninh mbuo laangz oc, ninh mbuo nyei laangz nyei mienh, zoux bieiv mienh, ninh mbuo dorh mingh wuov ndiev zaah. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc. Naaiv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem ganh norm guoqv oc. Maaih deix mbuo gorngv mbuo mv haiz jiex naaiv oc, weic zuqc mbuo zuqc koi mbuo nyei m'zing daaih mbuo mangc gauh go deix mbuo nyei ganh nyei laangz. Hnangv mbuo buatc taux oc, yiem E^se^te Sou nor, laaic duqv yiem go mv zuqc taux mbuo nor. Hnangv zinh ndaangc haiz gorngv wuon-baengc yiem ganh norm guoqv mbuo mv zuqc cau fiem nor, zaih daaih nziouv zanc wuon-baengc taux mbuo nyei laangz. Mbuo buatc taux ninh gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv, weic zuqc zoux jien fouv nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou, se tengx meih duqv longx. Naaiv longx nyei mienh hnangv nor, longx nyei jien fouv nor hnangv nor tengx Tin-Hungh zoux bou bun baeqc fingx duqv longx. Se gorngv meih zoux orqv sic, oix zuqc gamh nziex jien fouv, weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lingc, maaih lingc dingc meih nyei zuiz. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, tengx Tin-Hungh jaauv win bun zoux orqv nyei mienh. Weic naaiv oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac, maiv daan weic gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc dingc meih mbuo nyei zuiz hnangv. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mv muangx hungh jaa waac zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zuqc hungh jaa hoic meih. Zorngv longx nyei hungh jaa hnangv nor. Weic naaiv meih mbuo yaac oix zuqc cuotv nzou-zinh bun hungh jaa, weic zuqc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei gong ziouc tengx Tin-Hungh nyei bou. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc bun tax oc. Meih zoux gong coc mbuo zuqc bun, zoux ziangx mbuo bun, mbuo nyei biauv mbuo zuqc bun. Maaiz ga'naaiv zungv zuqc bun. Mv deix naaiv mbuo yiem deic-bung mbuo zuqc bun nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, horpc zuqc bun haaix nyungc nzou-zinh, haaix dauh ziouc bun wuov dauh aqv. Horpc zuqc taaih ginx haaix dauh, mbuo zuqc taaih wuov dauh aqv. Se gorngv ninh mbuo longx nyei jien fouv oc, hungh hec bun mbuo taaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo ginv dorngc waaic nyei jien fouv mbuo zuqc kouv oc. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei fai oc, yiem mbuo deic-bung ih zanc. Haiz gorngv nor, haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung mangc piex Tin-Hungh, zoux waaic, mbuo buatc deic-bung lunc nzengc. Hungh jaa longc ziex nyungc hatc maaz gunv, yaac gunv mv hingh. Mv daan gorngv longc hatc maaz hoic mienh hnangv, longc hatc maaz gunv yaac gunv mv hingh mi'aqv, weic zuqc mv haih gunv duqv mienh nyei hnyouv. Mienh nyei hnyouv naaic ndo jiex dorngx cuotv liuz duqv Tin-Hungh yienc, duqv cuotv liuz Tin-Hungh bun siang-hnyouv naaic, mv maaih haaix nyungc lingc. Yiem ganh norm guoqv oc, nduov m'nqorngv-beu nyei guoqv oc, meih zoux zaqc nduov hngaqv buoz ndutv, yaac maaih mienh zoux zaqc. Mv maaih haaix nyungc lingc ndongc haaix jienv haih dangv duqv mienh nyei hnyouv. Cuotv liuz mienh nyei hnyouv yienc, Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh daaih nor, mbuo mbuoqc hungh jaa weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Haiz gorngv naaiv mbuo buatc taux hungh jaa longc ziex nyungc hatc, hatc mv hingh. Zoux douc nor hungh jaa oix zuqc hnangv Zong Guoqv nyei hungh jaa benx gongx camv fai gongx ciangv nyei lungh ndiev. Meih mv muangx waac, hatc mv muangx waac nor daix meih, hatc mv muangx waac daix meih, ndongc naaic zungv hatc mv njiec. Mv baac zoux douc nor hnangv nor, mv haih duqv bungx nqoi hnangv mbuo nor duqv buoqc zaangc. Mbuo nyei deic-bung mbuo buatc taux hnangv nor, mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh gengh dorngc jauv go gorqv oc. Baulo yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, hnangv naaic, da'yietv yie kuinx meih mbuo oix zuqc tengx maanc mienh tov Tin-Hungh, oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv oc, da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc kuinx mienh, oix zuqc tengx maanc fingx mienh tov Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor hungh jaa jien fouv waaic naaic, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Yaac oix zuqc weic zuangx mienh hungh diex caux yietc zungv zoux hlo nyei gunv baeqc fingx nyei mienh daux gaux. Zorqv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh gunv zuqc mbuo nor, mbuo zuqc daux gaux bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Zorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo haih duqv taaih baengh. Mv baac zorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Oix zuqc weic zuangx hungh diex daux gaux, zoux hlo jien fouv daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv maaih sic, bun ninh mbuo taaih baengh nyei yiem, ziouc haih longx-longx nyei zaangc Tin-Hungh, bun mbuo haih longx-longx zaangc Tin-Hungh. Maiv lamh, ninh gorngv laanh haih taaih laanh. Ninh gorngv, zorqv mbuo muangx longx, zoux haaix nyungc mbuo daux gaux bun mbuo haih maaih taaih baengh, bun mbuo deic-bung oc gamh nziex Tin-Hungh oc, weic bun mbuo mv maaih sic, bun mbuo taaih baengh nyei yiem, ziouc bun mbuo longx-longx nyei zaangc Tin-Hungh. Longx-longx nyei zaangc oc. Yiem norm baav deic-bung naaic ninh mv haih longx-longx nyei zaangc, ninh zungv mv haih duqv gapv zunv, weic zuqc ninh mv bun oc, hungh jaa mv bun lingc bun leiz ninh mbuo gapv zunv. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Se Tin-Hungh oix baamh mienh duqv taaih-baengh nyei yiem naaiv baamh gen naaic. Tin-Hungh mv oix bun baamh mienh maaih mborqv jaax maaih sic. Tin-Hungh oix bun baamh mienh maaih taaih-baengh nyei yiem. Deic-bung haih maaih taaih-baengh nyei yiem weic zuqc maaih jien fouv hungh diex mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mv mangc piex Tin-Hungh nyei waac, se daaih haih maaih taaih-baengh. Mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc ninh mbuo, zuqc muangx hungh jaa jien fouv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc gunv mbuo nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Se gorngv hungh jaa oc, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo heuc meih zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh, meih zuqc muangx Tin-Hungh, meih mv zeiz muangx hungh jaa. Naaiv jienv gorngv se gorngv haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv guangc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nyei waac, wuov norm deic-bung maaih domh sic, maaih domh sic oc. Maaih waaic nyei sic cuotv, maaih ceux lunc nyei sic cuotv. Deic-bung maaih faanv lunc, maaih baeqc fingx ceux lunc, maaih win-wangv daaih hoic, maaih mv baengh orn nyei sic, maaih zuqc mv taaih baengh nyei sic yiem ninh mbuo deic-bung, mv haih duqv longx. Maaih Ging-Sou nyei fai oc? Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^su^waa gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh yiem loz-ngaengc waac, ninh hnangv naaiv gorngv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 20 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo guangc Ziouv, se gorngv mbuo guangc Ziouv mingh fu-sux ganh fingx nyei zienh nor, ninh ziouc daaux nzuonx daaih bun zeqc ndaanc hoic meih mbuo, yaac mietc nzengc meih mbuo, maiv gunv ninh zinh ndaangc zoux longx bun meih mbuo ndongc haaix camv, maiv gunv zinh ndaangc ninh zoux longx bun meih mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv gorngv oc, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Naaiv oc, mbuo buatc deic-bung zinh ndaangc Tin-Hungh gengh goux longx gorngv ninh mbuo. Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih, Tin-Hungh hnamv gorngv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo guangc Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Ziouv mingh fu-sux, mingh zaangc ganh nyungc zienh, ninh mbuo mv mangc piex Tin-Hungh, mv zaangc zeix daaih. Tin-Hungh zaangc zeix daaih ga'naaiv. Yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang 20 yiemc gorngv, Ziouv zuqc hnangv nor zoux. Ziouv gorngv ninh daaux nzuonx oc, ninh oix bun zeqc naanc hoic meih mbuo, yaac mietc nzengc meih mbuo. Mv gunv gorngv zinh ndaangc ninh zoux longx jiex bun meih mbuo. Maaih deix mienh gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zinh ndaangc longx gorngv bun yie oc. Se gorngv ninh longx gorngv bun meih, meih muangx ninh nyei waac, daaih duqv longx jienv mingh wuov douc. Mv gunv gorngv ninh ndongc haaix longx bun meih jiex ndaangc oc, se gorngv meih mangc piex ninh mingh wuov douc oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, zuiz-mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien gengh gamh nziex haic nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo nyei deic-bung oc, zinh ndaangc nitv fatv Tin-Hungh, ih zanc leih go Tin-Hungh, mbuo buatc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih camv nyei mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, zinh ndaangc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ih zanc mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo buangh ziex nyungc sic. Tin-Hungh ganh ginv nyei fingx. Jangx jienv naaiv ninh gorngv taux ninh ginv nyei fingx nyei mienh, I^saa^laa^en ninh ganh ginv daaih nyei mienh. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo guangc Ziouv mingh fu-sux ganh fingx nyei zienh, mbuo mingh zaangc zienh, mbuo mv zaangc Ziouv, mbuo mangc piex Tin-Hungh, mv zaangc zeix daaih, dauh Tin-Hungh zaangc zeix daaih ga'naaiv, meih mbuo oc, oix zuqc zeqc naanc hoic mbuo, mbuo zuqc mietc nzengc yiem mbuo maengc. Tin-Hungh ginv wuov fingx mienh ninh zungv hnangv nor dingc zuiz oc. Meih mangc I^saa^laa^en Mienh gengh hnangv nor oc. Cuotv I^yipv nyei mienh, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc. Taux wuov siang-deic-bung daaih oc, yietc doic mienh jiex liuz hnangv oc, oix zuqc mingh zoux nouh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ginv nyei fingx ninh zungv hnangv nor dingc zuiz. Mbuo ni oc, ganh fingx mienh, ninh ginv mbuo daaih zuangx bieqc ninh nyei ndiangx hnangv, ninh fungc mv dingc zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux oc, Meiv Guoqv mienh camv nyei ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, yaac mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei gorngv oc, mv daan hnangv, ninh mbuo yaac mangc piex Tin-Hungh. Hnangv Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv yiemc nor, maaih mienh camv gorngv mv maaih Tin-Hungh. Singx Nzung Sou oc, 14 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo yietc zungv waaic nzengc, ninh mbuo zoux orqv haic, waaic haic nyei sic. Hngongx nyei mienh hnangv nor, mv zeiz gorngv nqorngv-famv mv zoux gong liemh mv duqv doqc sou nyei mienh mv zeiz. Hngongx mv zeiz gorngv nqorngv-famv mv zoux gong. Hngongx ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei sic. Hngongx weic zuqc mv hiuv duqv gorngv oc, mbuo buatc taux zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv baac zeix daaih nyei ga'naaiv. Hngongx weic zuqc haaix nyungc oc, zoux sic mv gunv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mv gunv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei deic-bung gengh hngongx oc. Mbuo buatc taux hngongx, domh jien fouv, Mbuo buatc taux mv daaih domh jien fouv oc, m'jangc m'sieqv. Maaih camv ninh mbuo kauv hoqc ninh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc. Ging-Sou gorngv mienh hngongx mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo oix zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo oix zoux waaic. Ninh mbuo oix zoux orqv sic. Se gorngv, weic zuqc se gorngv meih gorngv maaih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih dingc meih zoux waaic sic, zoux orqv nyei sic. Gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, meih zoux waaic zoux orqv sic, maiv mienh dingc meih aqv. Ih zanc hnangv nor, mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbenc nyei oc, Tin-Hungh fiev jienv ninh nyei lingc ninh nyei leiz yiem mbuo nyei hnyouv. Mv gunv yiem gox jiex, yiem ndo jiex, loz jiex, deic-bung dongh mv maaih lingc mv maaih leiz, yiem ndo jiex nyei lomc oc. Mienh hiuv duqv gorngv mbong zaangc meih oix zaqv mbu'ziex nzong ndeic zaqv duqv nyei. Meih oix zoux ndeic mbu'ziex nzong zaqv duqv nyei. Mv baac mienh zaqv daaih mv duqv mingh caangv mienh nyei. Ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv naaic. Mienh hiuv duqv gorngv meih zuangx daaih meih oix nyanc meih ganh nyei gaeqv duqv nyei. Mv baac mienh zuangx daaih mv duqv mingh gaeqv mienh nyei ga'naaiv. Yiem wuov lomc zaangc mienh zoux hnyouv hiuv duqv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh fiev jienv lingc, fiev jienv leiz yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zoux zaqc nyei jauv naaic dorngc, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zoux mv zingx nyei jauv naaic dorngc, ninh mbuo hiuv duqv naaic, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx zingx nyei Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv nyei zorng-zengx naaic biux mengh yiem zoux nyei sic. Mbuo hnangv naaiv diuh gorngv mienh mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv yiem ninh mbuo zoux nyei sic caux zoux nyei zuiz. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, hungh jaa jien fouv oc, ninh mbuo leiz ninh mbuo zunc orqv nyei sic camv jienv faaux. Mbuo mv zuqc cai taux oc, mbuo nyei hungh, mbuo nyei zungx zunc waaic nyei sic. Hungh jaa cuotv lingc cuotv leiz zunc orqv nyei sic, zunc waaic nyei sic camv jienv mingh. Ninh mbuo ceng orqv, taaih orqv nyei sic, hoic zoux longx nyei mienh. Mienh waaic caux zoux zuiz nyei mienh, ninh mbuo daamv hlo zoux zuiz. Mbuo buatc a'hnoi oc, ganh norm guoqv zoux waaic nyei mienh nimc bieqc mbuo deic-bung, nanv jienv ninh mbuo nyei geh yiem mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo mv gamh nziex mbuo nyei hungh jaa, mv gamh nziex mbuo nyei jien fouv, weic zuqc mbuo nyei jien fouv oc zoux hlo jiex nyei hungh, bun ninh mbuo duqv daamv, bun ninh mbuo zoux waaic sic. Mbuo deic-bung hnangv nor ninh mbuo ceng zoux waaic nyei sic. Mienh waaic caux zoux zuiz mienh ninh mbuo daamv hlo zoux waaic sic. Pou-tong nyei mienh ninh mbuo nzorng zoux longx nyei sic. Mbuo buatc zoux zuiz nyei, ninh mbuo a'hneiv, zoux longx nyei ninh mbuo daanh. Hnangv Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Hnamv Tin-Hungh mienh nzorng orqv sic, daaux nzuonx ninh mbuo bouc orqv nyei sic. Yiem mbuo ganh nyei saengv oc, ziangh guanh ziangh guanh bieqc poux mingh nimc jienv ga'naaiv cuotv. Zoux gorngv yiem gorngv mbuo nyei saengv mbuo buatc taux haaix ndaauv baac guaih bueix nzengc aqv. Yie mv zuqc gorngv oc, mbuo koi mbuo m'zing daaih mbuo muangx taux mbuo nyei saengv naaic hnangv nor. Ninh mbuo yiem ndiev, ninh mbuo gorngv, yiem wuov ndiev San Francisco naaic, hungh jaa jien fouv bun nyaanh meih zoux janx-lueic. Meih oix nongc nyaanh nor, meih gorngv meih zoux janx-lueic, ninh mbuo yietc dauh bun 600 meih. Ninh mv daan bun hnangv, bun in meih caux jienv. Naaiv yie mv zuqc gorngv, mbuo ganh mangc duqv mi'aqv oc, mbuo buatc nyei. Naaiv yiem mbuo deic-bung aqv, mbuo nyei saengv hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo nyei saengv naaiv mbuo zoux longx gan longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo hoic daic mbuo oc. Baulo ninh gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Zien sienx Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv mienh nyei mienh aah, mbuo zuqc a'hneiv zien sic, oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Mv baac orqv nyei, waaic nyei mbuo zuqc nzorng. Mv daaih gorngv mbuo zuqc simv hnangv, orqv nyei naaic mbuo zuqc nzorng. Nzorng naaic gauh ndo deix simv oc. Longx nyei mbuo zuqc nanv wuonv. Mbuo mv haih bun zuiz mv guen mv goux taux mbuo nyei, mbuo zuqc nzorng oc. Oix zuqc simv nqoi. Zorng-zengx camv gorx, yie saauv mv hingh gorngv taux gorngv zoux zuiz nyei lungh ndiev. Cong-Mengh Waac 29 zaang 18 yiemc gorngv, haaix norm dorngx maaih, ninh gorngv haaix norm dorngx maiv maaih laauc yaangh nyei jauv. Haaix norm dorngx mv maaih Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh waac, mv bun Tin-Hungh guoqv nyei oc, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv. Mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh duqv orn-lorqc. Haaix norm deic-bung mv muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix norm deic-bung mv maaih Tin-Hungh lingc gunv, norm deic-bung oc mv muangx yietc nyungc leiz gunv. Mbuo buatc taux mbuo deic-bung naaic gengh mv muangx leiz oc. Mv muangx leiz, ziangh guanh ziangh guanh cuotv ndau jauv zoux waaic. Mbuo mv buatc jiex, mbuo gox baan oc, mbuo buatc taux naaic. Maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic, Ging-Sou ninh gorngv hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv nor. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc haaix norm guoqv haaix fingx mienh maiv fu-sux meih, haaix norm guoqv haaix fingx mienh mv zaangc Tin-Hungh oc, zungv zuqc baaic waaic. Wuov deix norm-norm guoqv yaac oix zuqc baaic waaic nzengc. I^saa^yaa Sou 60 zaang 12 yiemc. Gorngv duqv mengh gorngv fungc aqv. Haaix norm guoqv, haaix norm fingx, haaix nyungc mienh, ninh mbuo mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, Ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh zungv zuqc baaic waaic, weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih gunv duqv ninh mbuo baeqc fingx. Zoux douc nor ninh mbuo gunv, ninh mbuo hatc, ninh mbuo hoic. Maiv hnamv gaax ninh mbuo zoux jien fouv zoux hungh nyei mienh daix ninh mbuo ganh baeqc fingx naaic. Horpc zuqc hungh nyei gong naaic goux baeqc fingx, mv zeiz daix ninh mbuo baeqc fingx. Horpc zuqc zoux longx bun longx nyei mienh, daaux nzuonx ninh mbuo hoic longx nyei mienh, ceng zoux waaic nyei sic. I^saa^yaa gorngv jienv mengh nyei oc, 60 zaang 12 yiemc. Mv baac yie longc ziangh hoc gauh camv dien gorngv taux gorngv oc, mbuo mangc taux mi'aqv oc, buatc taux gorngv oc, mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor. Yie oix bun mbuo mangc taux gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei maengc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Mv gunv gorngv mbuo nyei guoqv oc, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei, gunv hungh jaa jien fouv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc hnangv gorngv, maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh wuov norm ziangh hoc naaic, maaih mienh zaangc ziex nyungc zienh. Maaih deix zaangc ziex baeqv nyungc zienh. Hnangv mbuo deic-bung nor, hnangv India deic-bung naaic, ninh mbuo zaangc 30 million lengh zienh orqc. Haaix nyungc haih dongz nyei zaangc nzengc aqv. India deic-bung naaic, nduqc nyungc ninh mbuo mv zaangc naaic jai hnangv. Haaix nyungc saeng-kuv benx zienh nzengc, nduqc nyungc ninh mbuo mv zaangc naaic jai hnangv. Haaix nyungc saeng-kuv nyanc mv duqv, nyanc nduqc nyungc jai. Deic-bung maaih saeng-kuv buangv nzengc liuz deic-bung mv baac ngorc hnaangx, weic zuqc naaic ninh mbuo zienh ninh mbuo nyanc mv duqv. Ngongh gorx mienh ndau ndau jauv nyanc ga'naaiv, mbing gorx mienh ndau jauv nyanc ga'naaiv, buangv nzengc ndau jauv, mv maaih haaix dauh nyanc duqv ninh mbuo, weic zuqc naaic benx ninh mbuo zienh ninh mbuo zaangc nyei. Mv baac jai ninh mbuo nyanc duqv nduqc nyungc hnangv. Mbuo mangc taux norm baav deic-bung ninh mbuo zaangc ziex ziux ziex ziux zienh. Yiem mbuo deic-bung yaac fih hnangv nyei. Fiev Singx Nzung nyei ziangh hoc da'hnangv nor, maaih mienh zaangc ziex nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv. Zaangc dongh Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv, mv zeiz zaangc dongh zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mienh camv yiem wuov gitv lungh ndiev zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh oix mbuo sienx Yesu nyei mienh zaangc dongh ninh, zaangc ninh, zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv hnangv nor, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh nyei baeqc fingx daaih zaangc ninh. Mbuo jangx duqv zoux haaix nyungc Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham, ginv fingx mienh cuotv daaih zaangc ninh, weic bun ga'hlen nyei mienh haih mangc gorngv zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Ih jaax Tin-Hungh ginv jiu-baang, Tin-Hungh heuc jiu-baang oc. Yesu ninh gorngv ninh liepc jiu-baang. Ninh longc ninh siang, ninh nyei nziaamv oc, ninh longc ninh nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Ninh liepc jiu-baang, heuc jiu-baang cuotv daaih, bun dongh ga'nyiec ga'hlen nyei mienh mangc gorngv jiu-baang oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, bun ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh ninh haih mangc taux. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, mbuo mingh leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo daaih mv baac mbuo mv zaangc ninh, mbuo gengh mv haih maaih orn-lorqc. Mv daaih gorngv maaih orn-lorqc hnangv, duqv ziex nyungc hoic yiem mbuo nyei maengc. Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv hnangv nor mbuo gorngv taux. Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv hnangv nor naaic, deic-bung haih gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv se gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh oc, taaih Tin-Hungh nyei leiz. Cong-Mengh Waac 14 zaang 34 yiemc hnangv naaiv gorngv, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv aqv. Maaih baeqc fingx longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc. Taaih Tin-Hungh nyei deic-bung naaic hnangv nor. Maaih baeqc fingx hnangv nor orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux dang orqc. Mv gunv gorngv mbuo yiem nyei deic-bung hnangv haaix nor, mv gunv gorngv mbuo nyei deic-bung naaic ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev, zoux nzauv laapc dongh haih huv nyei lungh ndiev. Mbuo mv haih zoux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zoux orqc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo mv haih orqc, mbuo mv haih yaac mv horpc zuqc. Mbuo mv haih yaac mv horpc zuqc yiem hmuangx zoux hoic lungh ndiev. Mv zeiz mienh camv zoux waaic, camv jienv faaux. Mv zeiz mienh camv zoux waaic, caux jienv zoux. Maaih camv mienh gorngv, daaih buatc mienh zoux waaic nzengc, mbuo daaih caux jienv ninh mbuo zoux. Mv zeiz orqc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux dang, mbuo zoux nzauv, dang ziux hmuangx, nzauv laapc huv nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux sic ziangh mbuo nyei maengc puix sienx Yesu nyei mienh. Mienh mangc maiv buatc Ziouv mv baac ninh mbuo buatc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. ziangh caux zoux nyei sic bun cing ninh mbuo gorngv, Ov, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, mbuo sienx Yesu mienh. Mv gunv zoqc camv orqc, corc mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux weic mbuo nyei deic-bung jien fouv nyei mienh. Baeqc fingx nyei mienh orqc, mbuo mv haih goiv orqc, mbuo buatc taux baeqc fingx mienh, mbuo mv haih yienc mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc hnyouv naaic, mv maaih haaix dauh yienc orqc. Weic naaiv mbuo mienh, yie naaic gaax mbuo mienh gorngv hnyouv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih camv yie naaiv zungv hnyouv joux waac nyei eix leiz zungv mv hiuv duqv. Maaih deix laaic gorngv hnyouv dongh mbokc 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 cui nziaamv. Mbuo haiz mienh gorngv dauh lov hnyouv ngaengc, hnyouv im, hnyouv waaic, hnyouv namx, loz-maengc. Mv baac zorqv mbuo mangc siang-ngaengc waac nor, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo cingx daaih haih maaih siang-hnyouv. Tin-Hungh se haih bun mbuo maaih siang-hnyouv orqc. Nor mbuo se haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnamv orqc, ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo hnamv cuotv daaih nyei. Weic naaiv yie gorngv nyei eix leiz aac, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh duqv siang-hnyouv nyei mienh nor, mbuo haih hnamv duqv zuqc nyei jauv nor, tong taux Tin-Hungh nyei waac nor, cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei naaic, mv maaih jiu-baang mienh, mv maaih haaix dauh yiem jiu-baang gorngv, M'dauh jiu-baang mienh zoux mv horpc yie, daaih yie mv buangv hnyouv orqc. Mbuo mv zeiz mingh zaangc dauh jiu-baang mienh, mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv haih laaix dauh jiu-baang mienh mbuo ndortv hnyouv fai namx hnyouv. Se gorngv mbuo laaix dauh mienh ndortv hnyouv namx hnyouv weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo corc maaih loz-hnyouv, mbuo mv zeiz maaih siang-yungz jiex daaih nyei hnyouv. Corc mbuo zaah mangc Ging-Sou nor ninh mengh gorngv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh loz nyei jiex nzengc, hnangv Ni^ko^nde^matv orqc, njaaux leiz nyei mienh mv baac corc mv gaengh maaih siang-hnyouv. Zuov taux Singx Lingh bun ninh siang-yungz jiex daaih, daaih maaih siang-hnyouv. Maaih eix leiz gorngv, yiem naaiv jiu-baang nor, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei horpc zuqc bun yie namx hnyouv. Gorngv bun yie mv oix njaaux Ging-Sou, mv oix dorh jiu-baang, bun yie tuix bouc, bun yie namx hnyouv, mv maaih nyungc mbuo zoux nyei horpc zuqc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc bun yie jorm hnyouv naaic, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv bun yie mv namx hnyouv, mv tuix bouc, bun yie jorm hnyouv. Ga'nyiec naaic mv maaih haaix nyungc horpc zuqc bun yie jorm hnyouv, yaac mv maaih haaix nyungc horpc zuqc bun yie haih namx hnyouv. Mbuo jiu-baang mienh orqc, cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo jorm hnyouv, mv maaih haaix nyungc jiu-baang mienh haih yuoqc mbuo, haih kuinx mbuo, haih dorh mbuo, haih maaih nyungc zoux yiem mbuo jiu-baang bun mbuo jorm hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Mv maaih. Haaix dauh mienh hnamv Tin-Hungh, haaix dauh mienh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, oix zuqc kungx nduqc dauh Yesu ganh haih zoux. Kungx Yesu bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nor hnamv ninh, haaix nor gan longx ninh, haaix nor muangx ninh nyei waac. Mbuo oix mv namx hnyouv, mv oix tuix bouc, oix zuqc hiuv duqv Yesu. Mbuo hiuv duqv Yesu, hnamv Yesu, mbuo ei Yesu. Cuotv liuz naaic orqc, jiu-baang mienh naaiv mv dungx mangc mienh maaih deix faaux faaux njiec njiec nyei, naaic mv horpc zuqc zoux bun mbuo namx hnyouv. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih mv namx hnyouv. Naaiv mbuo gengh zuqc mangc longx deix jiex orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zoux sic ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc, deic-bung ndongc haaix waaic orqc, sienx Tin-Hungh mienh yiem zuqc koi jiex deic-bung, daix mbuo sienx Yesu nyei mienh deic-bung orqc, mbuo mv duqv namx hnyouv weic zuqc deic-bung hungh jaa hnangv nor hoic mbuo. Mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Yesu Giduc, weic zuqc naaiv norm baamh gen mv zeiz yietc liuz yiem dorngx, mbuo yiem dorngx se yiem tin-dorngh. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo haih duqv qangx ginv jien fouv. Mv baac mbuo duqv bungx nqoi deic-bung naaic, mbuo duqv qangx ginv jien fouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv jien fouv doix-diuc Ging-Sou nyei. Mv zeiz gorngv mbuo haih ginv, mv baac mbuo mv ginv yaac mienh buangh zuqc sic baac. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo naaic yietc dauh mbiauz yiem wuov koiv orqc, mv haih zuqc mbuo. Yie haiz maaih deix mienh hnangv nor hnamv orqc. Mbiungc naaiv orqc, zuqc taux mbuo nzengc. Ndau haanz zuqc mbuo taux nzengc. Youh jaaix zuqc taux mbuo nzengc. Ga'naaiv jaaix zuqc taux mbuo nzengc. Mv gunv hungh jaa haih oix tengx mbuo ndongc haaix baac orqc, mbuo kouv nyei, weic zuqc mbuo ginv dorngc hungh jaa jien fouv, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc jien fouv hungh jaa baeqc fingx mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ginv, oix zuqc zaah longx, oix zuqc ginv dongh gauh zuangv Ziouv nyei mienh gauh camv. Mv dungx muangx mienh nduov, mv dungx mangc Janx nduov. Ninh mbuo oix zoux jien fouv, ninh mbuo nduov mbuo, mbuo zuqc zaah longx. Oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zoux cih cunx ndorqc. Yesu mienh oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem zien leiz, Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv zoux kuv sic, jorm hnyouv douc kuv fienx, zoux Yesu nyei zorng-zengx yiem maengc caux longc waac zoux zorng-zengx bun taux Ziouv nyei en. Ih zanc naaiv mbuo buatc nyungc-nyungc, nyungc-nyungc kouv jienv mingh yiem mbuo deic-bung. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv orqc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv juqv dauh 10 dauh naaic, yietc biauv mienh 1000 nyaanh mv maaih. Meiv Guoqv deic-bung orqc, mv zeiz mbuo Iu-Mienh, Mv baac Janx, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv oc, buo gouv nyei biei gouv mienh, yietc donx nzipc jienv yietc donx nyanc. Zoux gong duqv yietc nzunc nyaanh daaih nzipc jienv yietc nzunc hnangv. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc cie waaic, ninh mbuo mv maaih siaaux aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv, yiem mbuo deic-bung ih zanc naaiv oc, maaih deix mienh oix zuqc nyanc i donx hnaangx, mv zeiz gorngv ninh mbuo ginv zeix, weic zuqc ninh mbuo mv maaih nyaanh gaux maaiz buo donx hnaangx nyanc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih deix ninh mbuo maaiz norm njuov daaih zuqc gaatv zoux i nqanx daaih bun ninh mbuo fu'jueiv nyanc nqanx, ninh mbuo domh mienh nyanc nqanx, weic zuqc ninh mbuo mv maaih ga'naaiv gaux nyanc. Ninh mbuo yaac, ninh mbuo mv oix bangc mienh, mv bangc hungh jaa, ninh mbuo hnangv nor diev. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor. Yie mv zuqc gorngv taux oc, mbuo koi mbuo jaa-sic mbuo buatc aqv, fai mbuo niouv jienv cie njiec i mong wuov ndiev deic-bung wuov douc oc, mbuo buatc aqv. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc oc, wuov ndau laangh horngc buangv nzengc ziex liuh mienh. Buangv nzengc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo deic-bung ndongc naaiv kouv, zinh ndaangc mbuo taux naaiv oc, 30-40 hnyangx mbuo mv buatc jiex. Naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh nyungc-nyungc fuqv Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo zuqc longc weic bun, mv daan gorngv Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, longc weic mbuo nyei deic-bung, longc mbuo nyei guoqv. Maaih camv nyei oc, mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo gengh Tin-Hungh nyei en longx gorx, mbuo yiem lomc zaangc Tin-Hungh baeng mbuo cuotv daaih zuangx njiec naaiv ndau-touv longx nyei deic-bung daaih. Ga'nyiec juangv mbuo yaac mv zuqc nzauh taux ga'nyiec juangv. Mienh mv maaih hnaangx nyanc mbuo mv zuqc nzauh taux mv maaih hnaangx nyanc, mbuo maaih gaux nzengc. Mv baac maaih camv nyei weic zuqc ninh mbuo hnangv nor duqv longx daaih, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mv dungx zuotc baamh gen nyei daaux nzuonx bun baamh gen nyei mienh zuotc mbuo nyei nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo zuqc ginv duqv jien fouv longx nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh baengh orn nyei buoqc zaangc, taaih-baengh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc waaic nyei jien fouv yiem naaiv lungh ndiev hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo mv buoqc zaangc. Cong-Mengh Waac gorngv jienv mengh nyei oc, 29 zaang da'nyeic, kuv mienh maaih hatc maaz. Kuv mienh zoux jien fouv nyei mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx njunh jienv yiem. Mbuo ih zanc mbuo yiem mbuo Iu-Mienh se mbuo haih zanv, mbuo mv zuqc njunh jienv yiem. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zorqv ga'naaiv nyanc nyei dorngx ninh mbuo mv maaih aqv. Hungh jaa bun nyaanh, bun nyaanh mienh nyanc, nyanc gorngv hungh jaa ga'naaiv jaaix faaux nzengc, mv maaih nyaanh aqv. Hungh jaa waaic dorh nyaanh nduov bun mienh mv qiex jiez. Mv maaih haaix ndau goiv maaih nyaanh wuov ndau ndui dauh nduov aamx cuotv, goiv bun cuotv daaih, gaih gaav daaih bun mienh. Mbuo mv maaih hnoi duqv nyanc gaux, mbuo deic-bung kouv jienv mingh, mbuo nyei fun-faqv ziex doic zungv jaauv mv sung. Se gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh, maaih haaix nyungc cuotv daaih? Se gorngv mbuo nyei deic-bung naaic maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, Ziouv gunv mbuo deic-bung nor maaih haaix nyungc cuotv daaih oc? Maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih zoqc nyei waaic sic, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih zoqc nyei nzauh nyei jauv, maaih deic-bung naaic mbuo mv maaih mborqv jaax sic, maaih deic-bung oc wuonv, maaih baeqc fingx wuonv, maaih zoux cing-nzengc jauv, maaih zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux, zoux waaic sic zoqc jienv njiec. Taaih Tin-Hungh nyei deic-bung naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc zoux kuv sic, mv horpc zuqc zoux hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, fai zoux fih hnangv nyei caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv. Mv maaih sienx Yesu mienh naaiv deic-bung nor, mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux waaic nzengc, hnangv gaax mbuo deic-bung hnangv nor. Mbuo mangc gaax deic-bung hnangv nor, mangc North Korea, mbuo mangc dorh Janx-Gorqv-Beu deic-bung oc, haaix dauh zoux waaic nzengc. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor oc. Yiem naaiv Ging-Sou coc mbuo buatc hnangv nor nyei. Yiem naaiv Ging-Sou maaih i nzunc oc, oix zuqc nyanc ganh nyei fu'jueiv. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh maaih i nzunc. Tin-Hungh gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, zoux dongc mbuo kouv gorx, mbuo ganh zuqc nyanc mbuo nyei fu'jueiv nor. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, donv ninh mbuo oc. Liuz nor, zorqv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, zorqv mbuo mv doqc nor daaih mbuo gorngv naaic duqv maaih mv maaih mv hiuv nor. Mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh yiem Tin Deic Douh mbuo doqc jienv mingh taux Laauc Yaangh Sou nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 5 hnyangx nyei mienh zuqc oix zuqc doqc nzuonx oc. Mv haih doqc nyei mienh zuqc muangx nzuonx. Yiem naaiv Ging-Sou maaih i nzunc oc, ninh mbuo zuqc nyanc ninh mbuo fu'jueiv. Liuz nzunc ninh mbuo ngorc gorx hnaangx deic-bung win-wangv weih gormx nzunc ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc aqv, ninh mbuo zuqc nyanc ninh fu'jueiv. Ninh mbuo caangh laangh ninh gorngv, Eix, ih hnoi mbuo nyanc meih nyei fu'jueiv oc. Aeqv, nyanc nyei fu'jueiv aqv, mbuo daic aqv, mv nyanc nor daic aqv. Fu'jueiv maiv hnaangx nyanc, zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv nyanc liuz, njang hnoi taux nyanc meih fu'jueiv aqv. Ninh gorngv, Ov, a'hnoi meih nyanc nyei fu'jueiv liuz, ih hnoi yie caux jienv nyanc meih fu'jueiv. M'dauh mienh za'gengh siev duqv nyanc. Liuz nzaeng jaax mborqv jaax. Ninh mbuo hungh jiex jauv, ninh gorngv mbuox hungh, Yie mbuo a'hnoi nyanc nyei fu'jueiv mi'aqv, juangc jienv nyanc, ih hnoi nyanc dauh fu'jueiv, yie mbuo nyanc jienv mingh. Mv baac taux ninh fu'jueiv ninh mv oix nyanc mi'aqv. Hungh gorngv, Meih mbuox yie, yie hnangv naaiv zoux haaix nyungc weic meih? Yie ganh zungv mv maaih nyanc. Yaac jiex jauv jiex mi'aqv. Mbuo buatc ngorc duqv naaiv kouv ganh nyei fu'jueiv nyanc. Yiem Janx-Jieqv Deic-Bung ninh mbuo ngorc kouv gorx liuz ninh mbuo mangc gaax, domh mienh mv nyanc haaix nyungc, maaih i buo dauh fu'jueiv bun haaix dauh ziangh bun wuov deix daic. Ninh ginv yietc dauh ziangh. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux domh mienh, mienh haih hnangv nor ginv orqc. Ndongc naaiv aqc, mv baac ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ginv. Ih hnoi orqc, ih zanc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mouz laanh mienh mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei sic. Zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv zuqc baaic. Mbuo nyei deic-bung zuqc baaic weic zuqc mbuo zoux zuiz. Mv baac se gorngv mbuo zoux horpc nyei jauv, mbuo nyei deic-bung henv, caengx deic-bung oc. Mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo zoux nyei naaic tengx fai hoic taux zuangx mienh. Mv maaih haaix nyungc zuiz meih zoux hoic meih ganh. Lungh ndiev naaic mv maaih nyungc zuiz meih zoux hoic meih ganh. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, yie ganh nyei nyaanh, yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic, yie mingh zornc daaih. Yie oix nyanc, yie oix hopv, yie oix buov, sueih yie ganh zoux, mv dorngc haaix dauh. Nongx nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv gorngv lorqc. Mv baac ninh zoux liuz hnangv nor zoux liuz oc, hoic zuqc ninh hnangv nor mv dorngc haaix dauh. Meih hoic zuqc liuz oc, hoic zuqc meih hmuangv doic, hoic zuqc hungh jaa jien fouv zuqc liuz zuqc longc deix ndie-zinh bun meih. Ninh mbuo gorngv oc, mbuo hnangv daaih maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei naaic, hungh jaa ndie-zinh naaic ziex cin ziex cin nyei. Bueix nzunc ndie-sai biauv naaic haih jaaix, hungh jaa zuqc tengx cuotv nzengc. Ninh mbuo haaix dauh maaih nyaanh tengx cuotv, mienh zoux gong zorqv mienh nyei nyaanh daaih bun meih, tengx meih. Mv maaih yietc nyungc meih zoux naaic, meih gorngv, yie zoux daaih hoic zuqc yie ganh hnangv, hoic zuqc mienh, mv maaih nyungc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih haaix ndau mun hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo hmuangv doic. Mbuo zoux nyei sic hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo hmuangv doic, hoic jiu-baang doic, hoic mbuo nyei guoqv. So mbuo zuqc jangx jienv naaic, mbuo buatc nyei oc, mbuo oix zuqc, hnangv yie gorngv, mbuo oix zuqc buatc, mbuo gorqv-zeic maengc zoux nyei gong, gorqv-zeic maengc zoux nyei sic hoic taux domh zuangx. Mbuo zuqc buatc taux naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh, mbuo gorqv-zeic zoux nyei yaac tengx taux domh zuangx. Oix zuqc buatc duqv cing hnangv nor oc. Mv gunv haaix nyungc baac, mv maaih haaix nyungc gorngv meih hoic zuqc meih ganh hnangv. Haiz gorngv nyei janx-doic ninh gorngv ninh zuqc niouv cie mingh San Fran. Ninh gorngv mv longx orqc. Meih haih gorngv, yie mv hoic zuqc mienh. Hoic zuqc ninh nyei. Gox nzengc mv haih niouv cie, zuqc niouv jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc mv hoic zuqc mienh orqc. Maaih haaix norm deic-bung mv oix maaih orn-lorqc. Maaih haaix nyungc mienh mv oix maaih orn-lorqc. Maaih haaix norm deic-bung mv oix njien-youh nyei yiem. Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei deic-bung, wuov norm deic-bung maaih njien-youh. Meiv Guoqv deic-bung qiemx zuqc nyiemz, qiemx zuqc nyiemc ganh zoux faix, guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei waaic sic, mv dungx mangc piex Tin-Hungh mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac nzuonx daaih zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung orqc, yiem mv deix hnyangx naaiv orqc, yiem zinh ndaangc 1774 hnyangx taux ih zanc, Meiv Guoqv deic-bung maaih i nzunc, Meiv Guoqv deic-bung goiv hnyouv nzuonx daaih. Ninh mbuo heuc revival yiem Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc maaih deix waaic gorx zoux gorx, zoux waaic gorx ziex nyungc nyei. Mv baac maaih i nzunc Tin-Hungh njiec daaih zoux gong yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh nyei maengc. Ninh mbuo goiv hnyouv guangc, baeqc fingx guangc zoux waaic sic. Zinh ndaangc nor lungh aanx zanc ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc waaic sic, ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih zoux longx nyei sic. Ninh mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo se maaih naaiv nyungc lingc daaih bun mbuo hnangv nor duqv yiem. Maaih i nzunc nyei naaiv orqc, zorqv mbuo mangc nor mbuo gorngv revival yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo buatc maaih i nzunc hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo fingx jiez daaih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. I nzunc hnangv yiem mv norm deic-bung nyei ndongc naaiv lauh ziex baeqv hnyangx nyei ziangh hoc maaih i nzunc hnangv nor. Ninh mbuo zuqc hnyouv nyiemz, zuqc nyiemc ganh zoux faix, guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei waaic sic, mv mangc piex Tin-Hungh, nzuonx daaih muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, zaangc zeix ninh mbuo daaih Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, yiem norm ziangh hoc orqc, i nzunc naaiv orqc, maaic diuv dorngx guon nzengc Meiv Guoqv deic-bung. Maaic sin nyei dorngx guon nzengc yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ndouv zinh dorngx guon nzengc yiem Meiv Guoqv deic-bung, weic zuqc mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor nyei, mbuo hnamv daaih Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih hnangv nor fai orqc? Maaih i nzunc hnangv nor. Zorqv mbuo hoqc taux Meiv Guoqv deic-bung mv deix ziex baeqv hnyangx nyei ziangh hoc hnangv nor. Se gorngv mbuo hoqc taux Meiv Guoqv nyei jauv-louc, Meiv Guoqv nyei deic-bung, mbuo buatc cing nyei gorngv ih gitv lungh ndiev gengh maaih waaic sic, orqv nyei sic camv jienv faaux. Maaih daamv hlo zoux zuiz camv jienv mingh, maaih jien fouv zoux waaic jienv mingh, bouc waaic nyei sic, maaih orqv nyei mienh zoux hungh, zoux jien, zoux zungx hoic baeqc fingx. Buatc baeqc fingx kouv jienv mingh, yie mv zuqc gorngv orqc. Ih zanc baeqc fingx kouv gorx hnangv ninh mbuo gorngv, mbuo nyanc hnaangx fai dapv youh, ninh mbuo zuqc hnangv nor ginv. Dongh hnoi taux juangv nyei ziangh hoc buov douz siouv fai nyanc hnaangx, ninh mbuo zuqc hnangv nor ginv. Mbuo Iu-Mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo gengh haih siou nyei mienh. Mbuo gengh mv zuqc hnangv nor, mv baac mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh. Maaih mv daan gorngv mbuo deic-bung mbuo buatc hnangv nor hnangv, mbuo buatc baeqc fingx kouv jienv mingh, kouv jienv mingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei deic-bung. Mbuo oix zuqc ginv kuv mienh zoux hungh zoux jien, gunv baeqc fingx. Yiem Meiv Guoqv orqc, mbuo maaih qangx ginv, mbuo oix zuqc ginv. Corc mbuo gorngv mbuo ginv benx baeqc fingx nyei mienh, janx naaic gaax mbuo zoux nyungc ginv. Mbuo gorngv mbuo ginv benx baeqc fingx weic zuqc ginv hungh, mbuo hnangv nor gorngv orqc. Se gorngv haaix dauh hnangv nor gorngv liuz benx Meiv Guoqv baeqc fingx liuz mv ginv hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo gorngv-baeqc nyei orqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv hungh hec gorx, yiem mbuo laangz orqc, yiem mbuo nyei saengv hungh hec gorx, meih zungv zuqc mingh ginv. Meih faaux jienv mbuox mienh fungx zeiv daaih bun meih biauv, meih ginv liuz fungx zeiv nzuonx, zungv zuqc yangh jauv yietc dangh. Nyei dorn yiem ndiev nduqc wuov go orqc, ninh mbuo fungx zeiv daaih naaiv orqc, yie mv haih fungc zoux, yie zuqc fungx kuaaiv zeiv mingh taux ndiev mingh. Ninh ndiev ninh fiev liuz sou, ninh se aengx fungx nzuonx daaih naaiv. Weic zuqc ninh gorngv orqc, meih buangv 18 hnyangx meih zuqc ginv hungh. Weic naaiv mbuo zuqc daux gaux weic ginv nyei mienh, daux gaux weic mbuo nyei jien fouv. Yiem Meiv Guoqv orqc, mbuo maaih qangx ginv naaic mbuo gengh hnangv nor. Mbuo haih bungx hnyouv nyei orqc, hnangv Baulo gorngv, se gorngv mbuo ginv daaih mv duqv longx nyei jien fouv, ginv daaih maaih waaic jien fouv, ginv daaih jien fouv hoic mbuo nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux sienx Yesu mienh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mv gunv gorngv yiem mbuo deic-bung orqc, ginv gorx mienh waaic mienh hingh nzengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem maanc sic duqv longx. Meih maaih qiex, meih maaih qangx, meih duqv longx. Hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih weic mbuo orqc, weic mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac, hnangv gomv biauv yiem wuov wuonv nyei dorngx orqc, haiz Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac mienh, gomv biauv yiem wuonv nyei la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh nyei dorngx, maaih mbiungc-nziaaux, maaih wuom-laangc, maaih sic cuotv daaih yiem mbuo deic-bung, mbuo nyei maengc, mbuo nyei biauv mv mbaang weic zuqc mbuo gomv yiem wuonv nyei dorngx. Yie hiuv duqv gorngv mbuo ih hnyangx jiex daaih maaih domh nziaaux camv, maaih domh mbiungc camv, maaih domh sic camv, domh hoic camv. Mbuo nyei maengc orqc, mbuo maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo zueiz jienv naaiv bun cing gorngv mbuo nyei biauv mv mbaang. Mbaang deix nor ninh mv zueiz naaiv mi'aqv orqc, mbuo buatc taux. Ninh nor mbuo buatc taux ninh mbuo maengc mv mbaang caux yiem jienv naaiv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor mbuo buatc taux orqc, maaih camv nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo haih hnangv nor. Weic naaiv orqc, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Ninh longc ziex nyungc daaih mborqv njaaux mbuo orqc. Weic ninh hnamv mbuo, dongh ninh mborqv njaaux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Hipv^lu Sou ninh gorngv, hnangv die hnamv ninh fu'jueiv mborqv njaaux. Mborqv njaaux ziangh hoc maiv dauh a'hneiv duqv mbuo zuqc mborqv njaaux, mv baac mborqv njaaux bun mbuo duqv longx. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung orqc, cuotv daaih maaih ziex nyungc. Yiem mv deix i ziex hnyangx nor mbuo buatc taux orqc, wuom-laangc yiem wuov koiv bieqc daaih buonc mbuo deic-bung, nziaaux-zunc daaih hoic mbuo, mbuo deic-bung haanz, saeng-kuv daic, jai wuonh daic, ziex nyungc cuotv daaih hoic, jien fouv hoic, mienh nimc bieqc deic-bung, haaix nyungc maaih nzengc aqv. Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv mbuox taux Yu^ndaa, mv baac meih weic ganh zoux daaih nyei zienh yiem haaix? Ninh gorngv, mbuo buangh zuqc naaiv deix sic, corc mbuo zaangc zienh nor, mbuo zienh yiem haaix? Se gorngv ninh mbuo haih njoux meih, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc heuc ninh mbuo jiex daaih maah! Yu^ndaa, meih nyei zingh mbu'ziex, meih nyei zienh mbuoqc wuov. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mangc longx deix. Ye^le^mi Sou 2 zaang 28 yiemc. Ye^le^mi gorngv mbuox Yu^ndaa fingx mienh orqc, mbuo gengh se zaangc ziex nyungc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mv baac mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, heuc mbuo zienh tengx duqv mi'aqv. Corc mbuo zaangc deix ga'naaiv naaic, ninh mbuo maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih normh muangx haiz, maaih nzuih yaac mv haih gorngv, weic zuqc mbuo longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac mbuo mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh korv-lienh mbuo dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo haih buatc cing gorngv, haih gorngv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh. Zaangc zienh nyei mienh hnangv haaix nor? Zaangc zienh nyei mienh hnangv haaix nor? Zaangc Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor? Mangc piex Tin-Hungh nyei guoqv hnangv haaix nor? Dongh taaih Tin-Hungh nyei guoqv hnangv haaix nor? Mbuo buatc cing yiem Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Mangc piex Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zien waac, mv baac mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh. Mangc piex ninh hnangv nor. Yie mv zuqc gorngv taux mangc piex eix leiz. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo mbuox mbuo fu'jueiv hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Ninh mbuo haiz liuz nqaengc gorngv hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo zoux doix-dekc, mbuo gorngv heuc hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Ninh mbuo mangc piex mbuo gorngv nyei waac, mangc piex mbuo zoux ninh mbuo domh mienh. Mangc mv jiex mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv nyei waac mv maaih hieh soux bun taux ninh mbuo. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, mbuo zungv hnangv nor hnamv. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh gorngv yiem tin-dorngh ninh mangc njiec naaiv baamh gen. Ninh buatc baamh mienh mangc piex ninh, ninh nouz haic baamh mienh mangc piex ninh. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo aaux zoux horpc nyei jauv, mv baac ninh mbuo muangh jienv zien leiz. Mbuo nyei deic-bung oix zuqc, oix duqv orn-lorqc, oix duqv njien-youh, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh, guangc mbuo zoux nyei zungv waaic sic. Mbuo nyei deic-bung butv baengc, butv zuiz nyei baengc camv. Mbuo nyei deic-bung mv wangc siangx, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic bun mbuo mv kouv jiex ndaangc. Hnangv zinh ndaangc nor, ninh mbuo zuqc zoux nouh, mv muangx Tin-Hungh waac. Zoux kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, laaix ninh mbuo domh mienh nyanc biouv-sui, ninh mbuo nyaah se daaih njienx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv haih hnangv naaiv gorngv. Mv zeiz mbuo domh mienh nyanc biouv-sui, mbuo nyei fu'jueiv nyaah njienx. Mv zeiz gorngv laaix mbuo domh mienh zoux zuiz mbuo zuqc kouv. Mbuo ganh zoux zuiz mbuo ganh nyaah njienx. Mbuo mv nyanc biouv-sui, mienh nyanc nyei biouv-sui mv haih zoux mbuo nyaah njienx. Gorngv taux naaiv, hnoi maaih nyungc biouv nor, gorngv nyungc biouv naaiv faix nyei, meih nyanc tengx meih sin nor. Yie mingh taux gengh maaiz duqv i mborqv daaih oc. Nyanc duqv tengx nyei sin nor, zoux hngongx ganh oc. Nyungc biouv naaiv gorngv tengx meih sin haih wangc siangx nor, zorqv yietc mborqv daaih aqv, nzaaux daaih zoux mborqv nyanc nzengc, nyanc liuz nyaah njienx gorngv fungc aqv, liemh nyaah zungv nzaaux mv duqv oc. Longx nyei bun mbuo mv baac liemh zeih hnangv nor nyanc daaih hoic mbuo mi'aqv. Jienv nyei mbuo maengc naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic mbuo bun ziex nyungc zienh daaih torngv jienv fai gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo la'kuqv zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh cing-nzengc, yiem hlang jiex wuov dauh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh, zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh mbuo mv zaangc. Mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh waac mengh nyei, mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mangc piex Tin-Hungh. Hnangv nor tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc.